Twacha twaindosia omwesimigwa Kiangoi Bwombasa ribaga eri Oregeti atamire agendire koba omotureti ase ekenyoro ki'abaisanga, otigire econstituency, orusirie egoti ye constituency twamoete, bono Kiangoi abogorie egoti ye constituency ya North Mugirango engima. Inee! Na oyio nomogaka bono okong'ire kobua abamura baria kwenye bareo? Kiangoi, mwagotebetie ochore chinyomba echi chionsi ochisangererie? Abamura aba abegetwe bono ngosangereria bare chinyomba echi babeka bamanya gochia goakera chikura? Eh? Egento gekogera abanto beirananire buna batanya koiranana rinde. Batagete omogaka oyo airane ase oboraai, na oboraai obobe twa experienced ase emiaka ikomi egochia koera. Twatwarire oboraai bobwate obochai ase omotajiri okorokwa omoaki ekura, obwate obochai, botabwati amasikani ase abagaka na abang'ina amo na abasae. Abasae bakorokwa abaisia, abagaka barusia batebiwa ng'a babwenerete kogenda emuseum, Abang'ina batebwa nabarabwo ayabo. Ayio namang'ana amaronge? Esaburokesheni yaito ekorumwa Boisanga Wani ebetete Nyaramba rogoro na korumwa abwo naintwe tokare gesura ensoko. Bono igo twaganeti ng'a tochore Joseph Kiangoi nakorete emeremo emiya amatuko aria amatang'ani. Nigo abutoranete chinse mpaka nkonyora omoisimi yaani omotureti ore korokwa Hezekia agachiira enyamusi. Gochia gokora ebiino, lakini akabutora goika akabebekera isiko. Igo narora naintwe buna abaisanga tware komoa, atobutorere esaburokeseni eye yaito, ntonyore ase ere saburokeseni, naintwe torikerwe abana aiga chache. Omonto onde omanye kobatebia ng'aki inche ntige, na inche nanyarekire, inche tiga ngende ase abatureti aria. Bono mokomotiga agende oo, eh, motige agende oo baminto, atimoke oo. Ring'ana nerimo ng'aki omogaka oyo nakorete egasi engiya, naende natabatabete kera ase ase mono gokwana ng'a torigereria ase getoka torigereria ase getoka, nakwana nare na clarify ange kera ase nonye na obotuko bwaye buna akorire eh, nonye buna nki gekorekanete egebete egebete iga, nateba ang'e kera egento at least. Bono ring'ana neri ng'aki tomoigwe. Montegererete? Ring'ana otagete natete orusuru ase ende inche, tobasa korokwa emosi amo. Ebinto nebinge atokorerete, ebinto mbirakorete atigerete enchera, bitanya gotaboka mpaka bono iga. Eye nere esababu yagera twacha aa, tokwane ase esauti eyemo buna abagaaka. Naende kobua mono korwa omwaga Mose narua. Igo togokwana buna esauti eyemo korwa omwaga mo intwe omwana tobwate noyio. Tware gosaba abagirango bachore omwana oyo amateng'ana aria atigarete inchera anyare koruta bokia. Ekerero ki'abagirango twachandekire ebinto nonya sitima ntwanya korora buna abanto aba tokane chache ntwanya korora sitima. Are gwancha Nyasae amoigorere, amoigorere ebisio, egere arore abanto bamwabo chinyomba echi buna chire chionsi chia North Mugirango, abakorere egasi. Nare gosaba Nyasae oito. Lakini we have seen corruption practical. For example, ng'aki omonto ora oraonie oboremo bwao, oborikere ondieki, ondieki aimoke naende aonerie ebody, ebody emanye kobogora 28 million. Chibesa chia omo omo omonto onde otimokire amo. Amang'ana ayio mwayaigwa abanto bamino? So totagete oborai bobwate transparency, honesty and integrity kamoranche. Igo atware gotwara edeclaration ekiagera oyo na omogaka oisaransete agwo notimokire ango engima. Edeclaration egoteba ng'a notimokire ango abagaka bonsi bonsi pi igo bare nyuma ya ng'o? Honorable Joseph Kiangoyo. Wangapi wananiunga mkono? Nyasaye tiga abasesenie buya mono. Ekero gwasoa mpaka isonto, mpaka bogere amache sinagataririe chibunda, mpaka amasabo rogoro, ngocha bokia abang'ina nkobatebia eka amagena moguko, chibunda ngoitwa tore nchera. Nechae ndetere iga anywere iga chibunda abamura mbaire chibando. Ekero oroche nacha korusia ekobi asore, egasi nkosoa ore, lakini ekero gwasoire, naende gwachicha ase abagirango aba, kwabaa amafuaita mwambekerete emeremo, ng'a timoroche ngende ki? Bagotebia egento bamisetie, kwagenda naende gwaituna kwabarentera. Eke nakio ndoche buna omomura oyo obongo bwaye bwakong'ire. Isaiko ebinto mbiri konya gocharia. Inche Jackson Mwabora, oyoritayire emiaka bono akare gokora ang'e emerongo ebere na oyomo korwa ritaya. Arenge omogambi bokeira nere ochaka bokeira buna omochifu nere nere ochakire goaka esabu kiane ya amatongo korwa inse. Bono inche ang'e obogirango obo bonsi abanto abange batomanyire nang'e abange mpaka buna ndo enyangatara aria, are korina emete igoro chi chi ebioka biamoria, igo ndoche ng'a omanyete. Bono inche nagoteba iga ring'ana erimo gosabire. Kiango intindi komotebia inche gose ng'agende okore gento gete. Egento nkeri ng'aki taba omwoba bw'ogotara naende akwane nabasani baye goika. Kiango ere egasi iga ero, tari bogotoa omosoria egasi, gose tari boigo? Yaani okoinyora ng'a kiango eri na omonto bw'egasi, igo tokebwate amo nkaito. Oyonde otakebwati ngoma yanche ning'o? Bono omogaka oyo nakwana ng'a kiango yagaita agacha aria magwago tokwabisa omogambi oria korokwa ya Nyang'au korwa Kiabonyoru. Kanya ebara yarenge orohana ime, inche nkare bono ang'e na ebara eye kabisa. Ngatwomerete oo, ekero batwomerete mono bamenyete gochia ang'e mono na abamura bane. Agateba ng'a ebara nemata, yaani yasinyire pi. Akarua shilingi elifu mia moja. Ng'o nakorua chibesa chiaye korwa omoguko bori, korwa omoguko bachumbeke barure. Orua ng'a aye obeke amaguta orente tobeke aa. Kamanya gotitia esimate emana amang'ana ere, kogenda goeta amache ime mpaka ebara eyio ekaba eminene. Ebara ere erero, ero egosukigwa yarokigwa omoro oikigwa aria iga, naende otigwe gochia oo. Sukigwa oikigwa ande aria, naende otigwe gochia oo. Nki kiabuya gose timanyeti gose mwarora ng'a moramire mwensi, timanyeti gose mwarora ng'a moramire mwensi, agakamura omwaramu ng'a inwe moirwe chimosiamu, mobere ororo, mwana gosonchwa inwe omogwe nakororekana ase abanto bande. Igo mwakerora ababori? Bono ere aramire bono intwe abagaka bare ekero kiomo kiomo kiomwesimigwa, igo ntoramiri? Omonto onde omanye kobatebia ng'aki inche ntige na inche nanyarekire, inche tiga ng'ende ase abatureti aria. Bono mokomotiga agende oo, motige agende obaminto atimoke oo. Ring'ana nerimo ng'a bono mokomotiga agende oo, motige agende obaminto atimoke oo, ring'ana nerimo ng'a.